Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫынсен прависене хӳтӗлекен пулӗ. Ӑна Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Усламҫӑсемпе патшалӑха пӗрлештерекен кӗпер вӑл – туризм. Ӑна Чӑваш Енре аталантармалли майсем шыраҫҫӗ. Паттӑрсен ячӗсем халӑхсен асӗнче. Смоленск тӑрӑхӗнче ҫапӑҫнӑ чӑваш салтакӗсене асӑну уйӗнче тивӗҫлӗн пытарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче пулчӗ. Унта вӑл ҫӗршыв правительствин ертӳҫин ҫумӗ Дмитрий Козак ирттернӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Кун йӗркинче тӗп ыйту Раҫҫей регионӗсен бюджет парӑмне тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тавӑрса парассипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, ку сӗнӗве ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн черетлӗ ларӑвӗнче каланӑччӗ. Ҫӗнӗ йӗрке 2018 ҫулта хута каймалла. Халӗ Раҫҫей Правительстви бюджет кредичӗсене паян-паян памалли майсене тишкерет. Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене малашне Надежда Прокопьева хӳтӗлӗ. Хальччен вӑл Патшалӑх Канашӗн аппаратне ертсе пыратчӗ. Унччен вара ултӑ ҫул республикӑн Юстици министерствинче тӑрӑшнӑ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 12-мӗш сессинче пӑхса тухрӗҫ. Сесси пуҫламӑшӗнче Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Валерий Филимонов авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче депутата суйланнӑ Алексей Мурыгина удостоверенипе кӑкӑр палли пачӗ. Сессин паянхи кун йӗркинче 15 ыйту. Чи малтанах депутатсем Чӑваш Енре ӗҫ рынокӗн регион уйрӑмлӑхӗсене кӑтартакан коэффициентне палӑртасси ҫинчен калакан саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак саккун Чӑваш Енре ӗҫлекен ют ҫӗршыв ҫыннисен тупӑшӗсенчен тӳлемелли налука палӑртассипе ҫыхӑннӑ. Регион коэффициентне пӗлтӗрхи шайрах хӑварма йышӑнчӗҫ. Налук йӗркеленӗвӗн ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ саккуна кӗртме сӗнекен улшӑнусене депутатсем уйрӑмах тӗплӗн тишкерчӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн транспорт налукӗ 20% ӳсмелле. Ҫапла майпа республика бюджетне 70 миллион тенке яхӑн хушма тупӑш кӗмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пырса тивекен ыйту та чылай калаҫтарчӗ. 1000 тӑваткал метртан пысӑкрах объектсемшӗн, сӑмахран, администраципе суту-илӳ центрӗсемшӗн е апатлану вырӑнӗсемшӗн илекен пурлӑх налукне 2019 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кадастр хакӗнчен шутласа парӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, налук тӳлевӗ республикӑри 300 ытла объекта пырса тивӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн сессинче пирӗн сесси налуксене пысӑклатрӗ ӗнтӗ. Кама йывӑртарах пулать ӗнтӗ? Ҫынсене, камӑн машинисем, пӗчӗк машинисем ӗнтӗ, камӑн пӗчӗк машинисен ҫав ҫынсене йывӑртарах пулать. 20% ӳснӗ налог вӗсем валли. Тепӗр ӗнтӗ малый предпринимательство тесе калатпӑр вырӑсла ӑна. Ҫавӑн налогӗсем вӗсем валли ӳссе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Сессире Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя ҫирӗплетес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Сумлӑ тивӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче республикӑн юстици министрӗнче тӑрӑшнӑ Надежда Прокопьева пурнӑҫласа пырӗ. Надежда Викторовна Прокопьева, паллах ӗнтӗ, вӑл республикӑра нумай ҫул ӗҫлет, тӗрлӗ тивӗҫре ӗҫлесе, кашни хӑйӗн ӗҫӗнче вӑл яланах хӑйне пысӑк профессиллӗ, пысӑк шайлӑ, пысӑк руководитель вырӑнӗнче кӑтартса пӗтӗм лартнӑ ыйтусене, хӑйӗн умӗнче лартнӑ ыйтусене яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи ҫак пӑхса тухакан кандидатура ҫак вырӑнта, эп шутлатӑп, тивӗҫлӗ тесе. Патшалӑх Канашӗн аппаратне вара малашне Ирина Семенова ертсе пырӗ. Паянхи сессире икӗ комитет ертӳҫисен ҫумӗсене те палӑртрӗҫ. Яваплӑ ӗҫе Елена Николаевӑпа Сергей Белобаева шанса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Так, уважаемые депутаты. Шупашкар хула пуҫлӑхне хӑҫан палӑртӗҫ? Ку ыйтӑва паян тӗп хулари депутатсен пухӑвӗн черетлӗ 23-мӗш ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Нумаях пулмасть Шупашкар хула мэрӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ Ирина Клементьева хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайнӑ. Апла пулсан хула ертӳҫине суйламалла. Уставри улшӑну шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ. Малтанхи йӗркепе ҫӗнӗ пуҫлӑха икӗ уйӑхра суйламалла пулнӑ пулсан, халӗ вара кун валли ултӑ уйӑх параҫҫӗ. Ку федераци саккунне улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Апла пулсан та депутатсем ҫитес вӑхӑтра Шупашкар пуҫлӑхне палӑртасса пӗлтереҫҫӗ. Коррупципе кӗрешмелли ҫул-йӗре йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем Чӑваш Республикин прокуратуринче сӳтсе яврӗҫ. Координаци канашӗн ларӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политикӑпа тата тарифсемпе ӗҫлекен служби патшалӑхпа муниципалитет туянӑвӗсене пӗтӗмпех электрон мелӗпе йӗркелет. Кунашкал ӗҫлени бюджет уҫӑмлӑхне кӑтартать. Ҫапла майпа хысна тухӑҫӗ 12 процента яхӑн пулать. Хӑш-пӗр муниципалитетсем вара уҫӑ аукцион вырӑнне конкурссем ирттереҫҫӗ. Ун чухне бюджет тухӑҫлӑхӗ пӗр процент ҫурӑран иртменни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Коррупци тӑвакансене тупса палӑртнӑ хыҫҫӑн ҫухалма пултарнӑ укҫа-тенкӗн 70 проценчӗ хыснана таврӑннӑ. Тупрана патшалӑха тавӑрса парассипе малашне тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗхпе, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра коррупци сӗмӗллӗ 2000 яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Должноҫри 645 ҫынна саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 12% нумайрах. Сӗтев илнӗ ҫынсем тӗлӗшпе 20 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Республикӑн ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви халӑха ӗҫпе тивӗҫтернин кӑтартӑвӗсемпе паллаштарать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри ӗҫсӗрлӗх виҫи 0,65 процентпа танлашать. Урӑхла каласан, 4000 ытла ҫын ӗҫсӗр ларать. 1000 ҫын тулли мар ӗҫ кунӗпе вӑй хурать. Ӗҫсӗрлӗх чи пӗчӗк виҫисем Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Вӑрмар, Муркаш тата Элӗк районӗсенче. Чӑваш Енри организацисем паян 17 000 ытла ӗҫ вырӑнӗ сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви ӗҫе вырнаҫас текен студентсемпе вӗренсе тухакансем валли хӑйсене ӗҫре тӗрӗслеме май паракан база йӗркелет. Ун пирки тӗплӗнрех Пӗтӗм Раҫҫейӗн ӗҫпе тивӗҫтерекен сайтӗнче пӗлме пулать. Ҫак тӗрӗслеве тухсан ҫамрӑксем вӑхӑтлӑх ӗҫ килӗшӗвӗпе е тулли мар кунпа ӗҫе вырнаҫма пултарӗҫ. Ӗҫе илекенсем вара вӗсене малалла та вӗрентсе пыма шантараҫҫӗ. Усламҫӑсемпе патшалӑха пӗрлештерекен кӗпер вӑл туризм. Пуҫаруллӑ шухӑша чӑна ҫавӑрса укҫа тумалли мелсенчен пӗри. Ӑна Чӑваш Енре аталантармалли майсем пирки пуҫ ватаҫҫӗ историксемпе ӳнерҫӗсем, ертӳҫӗсемпе усламҫӑсем тата тӳре-шара. Вӗсен шухӑш-тӗллевне, Мускавран килнӗ хӑнасен сӗнӗвӗсене эпир те итлесе килтӗмӗр. Сӑмах вӗҫҫӗн ҫӳрекен халапсем тӑрӑх пӑт таран таякан кӗмӗл хушпу теветлӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем амазонкӑсен, чӑвашла каласан, ама ҫынсен тӑхӑмӗсем. 15-мӗш ӗмӗрти Фрау Маура картти ҫинче те хальхи чӑваш ҫӗршывне Амазони ятпа палӑртса хӑварнӑ. Халап-юмахпа чӑн пурнӑҫри самантсен тӗввинче чӑнлӑх шыракансемшӗн паянхи Чӑваш Ен илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ вырӑн пулса тӑмалла, туристсене илӗртмелле. Ун валли Шупашкарта ҫӗкленекен Амазони этнокомплекс Мускавран килнӗ хӑнасем те пысӑк укҫа тумалли лайӑх ӑсла иккенне ҫирӗплетеҫҫӗ. Находясь в Москве, когда я увидел название... Амазони тесен мӗншӗн, ӑҫтан тесе кӑсӑклантӑм. Ахальтен пулманнине халӑх тымарӗсемпе ҫыхӑннине пӗлсен туристсене илӗртмелли вӑйлӑ бренд суйласа илнӗ тесе шутларӑм. Халь ҫак еткере хӑвӑр ятпа ҫирӗплетсе тӗрӗс усӑ курмалла анчах. Раҫҫейри регионсем туризма хӑйсен истори ҫинче никӗслеме шанчӑклӑрах пулнине ӑнкараҫҫӗ. Ыттисенчен уйрӑлса тӑнипе этнотуризм аталантарма ҫӑмӑлрах иккен. 18 ҫул каяллах Йӑлӑмри вӑрманта Сӑвар ятпа этнопарк хута кайнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнчи хуласемпе паллашма хапӑллисем Шупашкар тӗлӗнчен чарӑнмасӑр иртсе кайма хал ҫитереймеҫҫӗ. Кашни вырсарникун тӳлевлӗ экскурси ирттеретпӗр. Тата ӗнтӗ ҫав интернет тӑрӑх пӗлнине пула пире Россия шайӗнче Мускавран ӗнтӗ кӗртрӗҫ туристический реестра. Хӑҫан кунта киле пуҫларӗҫ, эпир килӗшӳ тусан те киле пуҫларӗҫ туристсем. Ытларах вӗсем ҫак Атӑл тӑрӑхӗпе килеҫҫӗ ӗнтӗ. Унта тӗрлӗрен маршрутсем. Анчах та вӗсем калӑпланаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ малтан Мускавра. Вара вӗсем килеҫҫӗ ӗнтӗ ҫула май вот Шупашкара. Вот унтан Йошкар-Ола каларӑм те Хусан, Хусантан каяҫҫӗ Мускава калла. Ҫичӗ юта илӗртме пултаракан тепӗр ӑнӑҫлӑ ҫул вӑл спорт туризмӗ теҫҫӗ специалистсем. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене ирттерме вӗренсе ҫитнӗ тарават Шупашкар. Хӑвӑрт утассипе Европа кубокӗ, ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ, ирӗклӗ кӗрешӗвӗн уҫӑ кубокӗ йышши ӑмӑртусем халӑхпа пӗрлех укҫа кӳме пултарнине республика пӗрре мар тӗрӗслесе ӗненнӗ. Сӑлтавӗ питӗ ансат. На сегодняшний момент Атӑлҫи кӑвапи шутланакан Чӑваш Ене кирлӗ пулсан самолетпа та, пуйӑспа та шыв ҫийӗн те ҫитме пулать. Логистика тӗлӗшӗнчен питӗ ӑнӑҫлӑ вырнаҫнӑ регион. Шупашкара килӗшӳллӗ тепӗр туризм енӗ – ӗҫлӗ тӗлпулусем. Тӗрлӗ енлӗ промышленноҫ аталантаракан Чӑваш Енре усламҫӑсем валли ҫулленех пирӗн патра йӗркеленекен халӑхсен экономика форумӗ евӗр ҫавра сӗтелсем йӗркелеме меллӗ. Хальхи вӑхӑтра жнейка тетпӗр ҫапла вӗт. Или утӑ ҫулмалли ҫын пек япаласем вӗсем ҫуккӑ. Вӗсем, эп пӗлетӗп, Патӑрьел районӗнче шкул музейӗнче юлнӑ ҫанна тӗпрен юсамалла, халӑх патне илсе ҫитермелле. Пирӗн Шупашкарта пӗтӗм ӗлӗкхи техникӑсен, ял хуҫалӑх техникисен, тракторсен техникисене пуҫтарса пирӗн патра питӗ пысӑк фестиваль тума пулать. Вырӑнти халӑхшӑн тен интереслех те мар япаласем, пулӑмсем туристсемшӗн ҫав тери кӑсӑклӑ пулма пултараҫҫӗ. Туянаканни пултӑр тесен сӗнмелӗх тавара кирлӗ пек чӗркесе памалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пин-пин салтак хыпарсӑр ҫухалнӑ. Калӑпӑр, Смоленск тӑрӑхӗнчи хирсенче паян та салтаксене пытарнӑ вырӑнсене ҫар хатӗрӗсем тупаҫҫӗ. Юлашки шыравсенче ҫур пин ытла пуҫ хунӑ паттӑр ӳтне чавса кӑларнӑ. Чылайӑшӗ Чӑваш Енрен пулнине палӑртнӑ. Ентешӗмӗрсене сума суса Смоленск облаҫӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Смоленск хӳтӗлевне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 1500 ытла чӑваш хутшӑннӑ. Хӗрӳ ҫапӑҫусенче тӑшмана Мускава ҫул уҫма паман вӗсем. 70 ҫул ытла иртсен те ҫапӑҫу хирӗсенче шырав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ шырав ушкӑнӗсем 384 чӑваш салтакӗн шӑмшакне тупнӑ. Вӗсене Сычевка хулинчи асӑну уйӗнче тивӗҫлӗн пытарчӗҫ. Кашни салтакӑн ятне пӗлтерекен асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ аслашшӗсене асӑнма тӑванӗсем те ҫитрӗҫ. Питӗ хавас кунта эпир ҫитнӗшӗн. Пирӗн асатте 43-мӗш ҫулта кунта вилнӗ. Нумай салтаксем вилнӗ, вӗсене эпир пурте пуҫ таятпӑр. Ку сӑваплӑ ӗҫе тума темиҫе ҫул тухса кайнӑ. Пуринчен малтан Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫунакан чӗресем шырав ушкӑнӗн хастарӗсем тӑрӑшнӑ. Смоленск тӑрӑхӗнче ҫапӑҫнӑ кашни ентеш пирки ҫамрӑксем хыпар пухаҫҫӗ. Шырав ӗҫӗсем вара малалла пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Оксана Изванова. Раҫҫей культура министерстви пуҫарнипе регионсенче ачасемпе ҫамрӑксем валли гастрольсем йӗркелеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври 100 ытла театр 77 хулара пулса курӗ. Шупашкара ҫармӑссен ҫамрӑкӗсемпе ачисем театра килсе ҫитнӗ. Вӗсем куракана вырӑсла лартнӑ «Ирсӗр кӑвакал чӗппи», «Чиполлино мыскари» тата «Чие пахчи» спектакльсемпе савӑнтарӗҫ. Кӳршӗсен ӑсталӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Ҫармӑссемпе чӑвашсен театрӗсем чылай ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑх кӗперне ҫирӗплетме паян та вӗсем час-часах пӗр-пӗрин патне ҫӗнӗ спектакльсемпе паллаштарма ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей культура министерстви пуҫарнӑ программа вара Чӑваш Ене килме тепӗр лайӑх сӑлтав тупса пачӗ теҫҫӗ ҫармӑссем. Пирвай вӗсем ачасене «Ирсӗр кӑвакал чӗппи» юмахпа паллаштарчӗҫ. 19-мӗш ӗмӗрте Ганс Христиан Андерсен хускатнӑ ыйту паян та питӗ ҫивӗч. Унта ҫынсене сӑн-пичӗпе е чаплӑ тумӗпе ҫеҫ хакламалла маррине кӑтартса панӑ. Кашниех юмахра мӗн пулса иртни ҫинчен пӗлет, юратса пӑхать, тӗп сӑнарпа пӗрле кулянать. Ӗҫтешӗсен пултарулӑхне курма Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче тӑрӑшакансем те килнӗ. Пӗтӗмӗшле спектакльне деклараци тунӑ пек пырать ӗнтӗ. Ҫантах хӑйсемех авторсем, хӑйсемех вылякансем. Ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Хӑйне евӗрлӗ питӗ интереслӗ. Кунта вӗт-ха чӑнах та актуальная проблема. Ачасен хушшинче яланах ытти ачасенчен ютшӑнаканнисем пур ҫӗртре те пур. Ҫавӑнпа та ак ҫакӑнта эпир куратпӑр чӑнах та хамӑра палласа илме пултаратпӑр ҫав гадкий утенок ҫинче. Чиполлино ҫинче хайланӑ юмах та туслӑ пулни пуринчен пахине кӑтартать. Аслӑрах ҫулхисем валли ҫармӑссем Антон Чеховӑн вилӗмсӗр чие пахчине илсе килнӗ. Часах пирӗн артистсем Мари Республикине ҫул тытӗҫ. Эпир вара октябрь уйӑхӗнче Мари Республикине тухса каятпӑр. Ултӑ кун хушшинче Мари театрӗ сцени ҫинче тата Звенигово, Волжск, Космодемьянск хулисенче хамӑр пултарулӑха кӑтартӑпӑр. Ҫак гастрольсенче мӗн пахи вӑл пӗр-пӗринпе тӗл пулса хамӑрӑн ҫитӗнӳсемпе пӗрне-пӗри кӑтартса пирӗн коллегӑсем мӗнле ӗҫленине эпир куратпӑр. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрне кӳршӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пагалымы юлташ-влак, Кунсолоза мемнан деке театрыш, коштса театрыш, юратыза театрым. Сӑмах май, паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ 85-мӗш пултарулӑх сезонне уҫать. Курма килекенсене ҫӗнӗ спектакльпе виҫ кӗтеслӗ юратупа савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арена Гавилян. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.